Salut à tous, ankor enn fwa, alor nou rekoz lor decimal place. Alor la nou pou gete ki la donn nou enn lot prinsip ki you have to add one to the last digit if the next digit is five or more. Setadir ki nou bizin azout enn dan dernie sif ki nou pe travay la, si sif ki ena apre li, li sink swa pli gran ki sink. Enn lexanp. Alor, si mo ena enn sif, par exanp, dizon si nou ena enn sif ki apel 1.345. La, pou le moman, li three decimal place. Kifer li three decimal place? Parski apre pwin, nou ena trwa sif. Si sa sif la, mo anvi fer li vinn 2 DP. 2 DP vedir ki mo anvi ki apre pwin, mo ena zis de sif. Ki pou arive? Savedir la, mo pou cancel sa. Mo pa bizin sa bout la. Me, pwiski sa bout la, li sink, savedir ki mo bizin fer? Mo bizin azout one to the last digit. Savedir la, sa la li sink, be mo pe cancel li, mo azout enn par isi. Kan mo azout enn ek sa dernie sif la, ki arive, kat plis enn fer nou sink. Alor, mo repons vinn 1.35. Nou pran lot exanp. Si mo ena mintnan, ale, dizon nou pran enn sif, 0.2346. Again, mo anvi fer sa vinn two decimal place. Two decimal place, mo met li dan bracket. Mo anvi fer sa vinn two decimal place. Two decimal place vedir apre pwin, mo pou pran zis de sif. Sa pa bizin. Me pwiski sa la li sis, sa, savedir pli gran ki sink, savedir mo sipoze azout enn dan sa dernie sif la. Kat azout enn, alor li fer nou sink. Alor mo repons, li pou vinn 0.35. Nou pran ankor enn exanp. Dizon mo ena 17.109. Again, mo anvi fer sa vinn 2 DP. Two decimal place, vedir apre pwin, mo pran zis de sif. Sa pa bizin. Si mo pa bizin li, vedir mo bizin azout enn la, parski li pli gran ki sink. Alor, azout enn isi. Sa pou fer nou 0 plis 1 fer nou 1. Alor, sa repons la ki vini, li vinn tou sinpleman 17.11. E nou pran ankor enn lexanp kot li kapav ena fwa confuse nou. Par exanp, si nou pran li 17 mem, e si nou ena li 17.295. Ale, 17.295. Si mo anvi fer sa vinn 2 DP, ankor enn fwa 2 DP, vedir ki apre pwin, mo pran sa de sif la, sa pa sipoze pran, me pwiski li sink, mo sipoze azout enn. Ale, nou met li an kalkil la, hein, 17.29, mo sipoze azout enn ar li. Azout enn la kot sa, li kot nef ki nou pou azout enn. Alor sa, li pou 0, isi 0.00, 9 plis 1 fer nou 10, 2 plis 1 fer nou 3. Alor la, nou pou ena 17. Alor, mo repons ki vini kan nou ena fer vinn 2 DP, li vinn 17.30. Fer bien atansion, hein. Nou pa pou met 17.210. Kan nou fer 9 plis 1 fer nou 10, me nou bizin azout li ankor 29, plito li vinn 30. Swa nou fer li, si ou pe gagn problem ar li, ou fer li an kalkil. Azout enn laba, li vinn 17.30. Ankor enn lexanp la, dizon nou ena 0.4597. Ale, aster, dizon, mo anvi fer sa vinn 3 DP. Kouma nou kone bien ki 3 DP vedir ki nou bizin pran trwa sif apre pwin. Sa nou pwin, trwa sif apre li, enn, de, trwa. Pwiski li pli gran ki sink, nimero 7 pli gran ki sink, savedir sa, mo pa bizin li, mo bizin azout enn la. Alor, 0.459, si mo pe azout enn alafin, sa pou fer nou vinn 10, 5 plis 1 fer nou 6, ainsi de suite. Alor, mo pou gagn 0.460. Sa se bann plas kot nou get tou bann lexanp la, anfin, kelke lexanp plito, kot nou pe bizin azout enn dan dernie sif la. Dan previous video, nou ti gete ki ete sa decimal place, ki savedir nou bizin kont sif apre pwin. Dayer, si nou pou arete, nou arete. La, nou trouv bann ka kot sif ki ena apre sa kot nou pe arete la, li pli gran ki sink. Swa li sink, swa li pli gran ki sink. La, nou trouv lexanp ki sink. nou azout enn. Swa si li pli gran ki 5, nou azout enn. Si li 9 osi, nou azout enn, kan 9 plis 1 fer nou 10, lerla. Sorry, mo rate la. Kan 9 plis 1 fer nou 10, lerla. Alor, 29 vinn 30. Dakor? Alor, nou get de kestion lexame. Li pa pou raport nou, li raport nou preske 1 pwin, mo krwar bann kalite kestion la, zot gagn li 1 pwin. Vwala enn kestion ki ti ena dan lexame. Express 1.48247 correct to three decimal place. Three decimal place vedir apre pwin nou pran trwa sif. Alor, sa se mo pwin. Nou pran trwa sif avek li. Savedir 1, 2, 3. Mo kapav met enn bar la, sa bann la pa bizin. Aster nou dir ki sa 47, sa pli gran ki 5, non. Nou get zis sif ki ena apre bar la, la. Zis sa 4. Me 4 pli tipti ki 5, sa pena fer nanye alor. Alor, mo repons, mo answer, li vinn tou sinpleman 1.482. Fini. Enn lot exanp, write down the value of 279.6849 correct to 2 DP. 2 DP vedir apre pwin, nou pran de sif. Alor, sa se mo pwin, 1, 2, nou aret la mem. Sa pli tipti ki 5, alor pena pou fer nanye laba, nou pran zis seki nou ena dan koumansman, alor nou repons isi li vinn 279.68. Se tou. Samem tou ki nou ena as answer pou nou decimal place. Alor, ankor enn fwa, si zame sa ti 5, swa pli gran ki 5, sa sif ki ena zis apre bar la, lerla nou azout enn, sinon non, li res koumsa mem. Alor, ankor enn fwa, lerla pou termine, ki decimal place, li pa pou vinn enn kestion an limem, swa li kapav vinn kouma nou gete isi, 1 pwin, swa li kapav vinn dan bann kestion ki inpe gran, lerla alafin, li dir give your answer to, sipa two decimal place or three decimal place. Lerla ou repons ki ou gagne, ou bizin round. Fer li vinn decimal place ki vinn demande dan kestion la.